State asida mahairoi singna numit kharanigi mamangda changsinkiba khongjangna maram oiduna Imphal East, Imphal West amadi Thoubal district ta thamkiba matam kaktaba curfew ngasi nongmagi oina nungthil pung 3 fauba komthokle curfew komthokiba asina maram oiraga district ani asigi kaithel sing yauna Imphal mayolgi maruoiba kaithel singda ayuk anganba matamdagi hauduna lalol itikki thabak thauram sing chathari kaithel ayambada potfam fambi sing kanaraktuna makhal makhalgi ensang napi sing yonakhi dukan sing mapung fana hangnari passenger puba gari sing yauna lanai gari sing su mahausagum lambida chatnaba hauke kaithel amadi miyam punba mafam singda mahausagum miyam tilli adubu mahaisang singi oinadi lengaki mari leinaba loisang singna suti lauthokibana maram oiraga thongloli lengaki makhada leiba Atay loisang sing di mahusagom mathau tauri adubu curfew asi pung kharagi oina komthoklabasu Imphal mayolgi maruoiba lambi sing yauna district amaga atopa district amaga faunaba maruoiba lambi sing da pamdaba thodok wathok sing thoktanabagi damak police ki maikei dagi akanba check sin thaurang sing haujiksu makhatana laukhatli